Good day mga kachings, another day, another blessing no for karon na nasa ko gamay nga i-share ninyo. This is a late upload kay Valentine's Day man na ako gihimo and then karon pa na ako na-upload. So I want to share with you my mini cake. This is a mini cake with wala tay icing ani kung gigamit akong gigamit ani ang atong gihimo nga choco moist frosting no, may akong gi-cover sa iyang body and then nalantay gibutang nga white nga sa iyang pag-write which is the icing nga using whipped icing no katong gamit ako na nang gisyon niyo unsa ka icing akong gigamit. Ang atong ginagamit is Bakersfield nga brand nga whipped icing. So kana siya is kana advance lang nako na siya gidala no sa surprise birthday cake. Mini cake lang na siya during sa activity and that night. That's 13 and the following day is 14. So atong gihimo is natay gihimo nga bento cake and then we have also a mini cake no for the Valentine. So continue ta paghimo sa ato ang mini choco moist cake. So we're done with our choco moist cake. So let's go to bento cake. So the size of the bento cake, I'm using baking pan nga 4 inches diameter by 3 inches in height. So and this is the usual, the common cake nga order for the Valentine's Day, Mother's Day, and Teacher's Day. So this is it. We're making our bento cake. So let's continue to our special bento cake for Valentine's Day. So we're done with our 2 bento Valentine's cake. So ato na sad ta sa atong mini choco moist cake. So atong kolora na sad siya red no. And then the message na atong gigamit is color white and the same. I'm using whipped icing for the message sa atong cake pero akong gibutangan og gamay nga tubig nga dili kay siya mo sticky ba. Inigright na to dili siya maputol. So indot ang flow sa atong writing kung additionally mo gamay tubig ang imong whipped icing usa nimo ibutang sa piping bag and then testing lang sad jud ka before ka mo butang diretso sa cake. Kung okay na ba siya di na siya magpuputol-putol ang imong pag-write. Straight ra gyud siya ba ang flow sa iyang icing. So let's continue making our mini Valentine's cake. And this is it. We're done with our 2 bento cake and 2 mini choco moist. So thank you for watching and God bless.